El estrés es la principal causa de bruxismo. Esto lo vemos reflejado en el estilo de vida y laboral que llevamos actualmente. El estrés se focaliza a través de la boca de manera muy clara y hace que de forma inconsciente apretemos y rechinemos los dientes. También hay otras causas aparte del estrés, como pueden ser la ansiedad, trastornos del sueño, una mala alimentación, incluso una mala alineación de los dientes que provoca una mala oclusión y favorece que apretemos o rechinemos los dientes. Si notas estrés o problemas para conciliar el sueño, acude a la clínica y te asesoraremos encantados.